ki teber ki. Ya wayir ma Bingol Çewlîg derme, Kanîreş, Karlova, Doğa Gameşan derme, Doğa Gameşan Karlova ra 30 kîlometre dûrî ya. Na dewe wexto verên de 50 xane o, nika dewe de zaf kêmî manenê. Ma va ke şime na dewe bancime, qomê ma o, miletê ma o, Doğa Gameşan ancenîme. Eman, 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 eman. Eman, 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 mi ve yarî. Elê dayê xweliya mi serê te pîsî heramê miskînê wi mirarî. Roke bedê îdamê abi tustîyê mi te xwe bid walî walî. Mi nêzanî tu mi ra nabê li ber malî û bike wanî. Ax eman, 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 derd kulê dayê. Eman dayê rebenî ez ê subê min ê destê dîlbera xwe girtî ez ê çûme li zozan û li şarga û li warî. Ez ê xelq maşiqê li malî û melalê temelê dinyayê. Ez maşiqê li bejna zirav dê mi gulî suretê sorî li tebzê hakimî li navê rem û xan û xetê gerdenê tembir namîna belek berfa zozana. Ax eman, eman, mi bi yarî. Li xweliya mi serê te pîsê heramê miskînê wi mirarî. Roke bedê îban mi abi tustîyê mi xitebet walî walî. Mi nêzanî tu mi ra nabê ez ji ber malî û bike wanî. Elê dayê rebenî ez ê bi subê li destê dîlbera xwe mi girtî. Ez ê li çûme zozanê mi yê li Şerefdînê li Qertalixê. Ez ê çûme li ber belekê berfê rûniştime. Min ê abura çava li beburdana dêv û lêva. Ez ê ketime li taximê sing û berê vî zeriyê. Elê wî dîlberê hetanî li şeveqê subê. Ez ê nizanim ez ê xewa şîrin da ya emirî me dayê. Ax li mi, li mi, derd kulê dayê. Ma xêr. Ma bi xêr de, xêr ama. Namê tu xêr çik o? Namê mi Saniya wa. Namê na dewe çik o? Namê na dewe, namê xo kan Gameşan o. Tirkî jî van Soğukpınar köyü. Ya. Na lozinga ma wa, ma verên de nono honek pozin, nono, çayê ho, her çî yo, loqme ho, na lozinga de pozin. Wexto verên na lozinga, her çî yo na lozinga de pozin. Ma her çî xo îta pojeme, nonê xo, ça xo, mesela qatixê xo, toraqê xo, her çî xo îta de pojeme. Wexto verên de na gaz ke çine bî, elektrik ke çine bî, nîya lozinga ma kulî kerdin ci, verê lozinga nişten ro, ora qesey kerdinî. Ma ver lojine nişte ro, ma soba xo kerde ci. Ondan sonra ma ver de sohbet kerdêne. Yani. Çi pozena îtka na lozine? Yemeganê verên çi pozena? Yemegan verên o. O, ana soba berz bo, gerek ma sala binê de asta. Verê na soba nêbîye. Ya. Ver ma kuçikînêne ro. Ondan sonra to ma na soba nêzantêne. Adir kerdêne o, sala bîne sûr, bizik potêne, nîyaz potêne. Ma bizikî kerde bere potê, ma zerfêtî potê. Çi vajî ma o potêne. Doğru mu? Ondan sonra ma germe tutmacî van bi pojeme, germe giltko pojeme, sîr pojeme. Yani her çî xo îca de, non pojeme. Doğru vana, çê kam manê çê sima? Efendim? Çê kay manê çê sima? Da çê ma çê Mahmudê Cem vanê. En Cem ko vanê. Çênana dewe yoksa başka ca ra ma? Ne, çêna dewe. Ez hem çêna dewe hem veyva nê çêyî yo. Ha, yani çê amka mi rê. Ya. Tabii îtka tayê mal kenê wî, wexto verên dewe qerebelix bî. Nika zaf qurbetçî yenê. Dewa ma qerebelix bî. Nika pêro şî Îstanbul. Kes de çin o. Yani new des çê ma estê. Î ke emeklî bî tekrar xo rê bon viraştê û ser û ser rêyenê. Payîz vare vare hêrê hêrê şorê ama ma dewa xo yani terk nêkeme. Rêna new des çê ma estê zimista îştarê. Ma ser rêna pêro yeme. Hênî yani. Peki, to vana? Roz ke vecîya venga Heq dêne ma? Ma venga Heqî jî dame, ma cem keme, ma camatan xo jî keme, ma rojê xo jî ceme, ma mîyazan xo jî dame. Yanî ma her çî xo eyn zê verî devam keme. Yanî îtîqato verên jû de ke esto, esto, çin o kî se vajî. Hîr, aynen. Van, lastikê to rindek o. Jû genc vake na naylon lastikî Îngiltere de bîyê moda. Ha, bîyê moda ya. Ma jî nika îta ameyîm dewe kem pay, bîyê moda ma jî kem. Vana yanî pî û kalikanê ma çarix nêdîyêne, çarix. Tabii canım, ma dendî nika îno kem, feqîrî bîye. Non çin bî, non borêne, durumê kesî rind nêbî. Nika zê verî nîyo, nika her çî daha gelişmiş bîyo, daha bîyo rind, daha bîyo bolixîye. Verde ma ver gaz de vinetêne, çila fîstêne ta. Bîle to gaz jî çinî bî, ma verde verde. He, ma yanî aw zerre çinî bî. Aw zerre de çinî bî, çî çinî bî. Ma şîn teber arde, vare vartiş. Nika her çî çok şükür bîyo bolixîye, bîyo rind ama ewk o. Ama işte adetê ma, zanê ma, îtîqatê ma, torê ma bîyo, îlîya ma, vîjdanê ma tenê bîyo kêmî. Tabii, tabii. Wexto verên ma, cuk ame, feqîr ame, pars dêne ci, feqîr û sewî milet ortê o de îdare kerdêne. Îdare kerdêne. Nika hînî yo, nika tu bîle verde kî yanî çî tu çîm tu aşmî cîrano de îdare kerdêne. Ama ti nika tew çin û jû roj îdare nêkenî, ya mersela. Na adir wele ra minitêne, o ser nêverdêne, xirab o. He, ama wele adir kerdî, kolî kerdî hurte, wele cor de kerdî ser, adir xo mintêne tê. Sodir wena nêverdî adir, anca adir kerdî. He, ama adir kerdî we, nika jî aynî hînî yo. Onca şodir zame ra, tabî verde ma verê lojine de kerdî adir, lojina xo de kerdî we, adir fîste. Nika jî ma soba keme ci, yan soba keme, non bibo, soban xo vejeme, onca non xo îta pojeme, yemek memek. Sazê awa îtka, saz de. Na sazê ma non pojeme, nê jî çê ma o, endî no ma, mi rê ra mi îta teze çê qurmîş kerd. Yanî nika na betona viraşta kosê, wextê verên de yê ma salla viraştê kemer. Verde kemerî bî, verde daha berzê bî, daha yüksekî bî. Hîra bîye tenê doğru mu? Tenê rindekê bî. Nika endî her çî bîyo beyton, her çî bîyo wele wişte ra, kemerî wişte ra, çî bîyo, na rey zaman değiş bîyo, kulî bîyo beyton endî. Her taraf bîyo beyton. Zerrê lozunge de dewzan bî, dewzan. Hîrê lingê o estê demir. Ha, dustan, dustan. Dewzan, ya. Ha, dustan bî, ma verde ser dustan ra kerdêne. Her çî ser dustan. Çay, quşxane, quşxane. Her çî ma ser dustan ra kerdêne. Ti Mazra Cebir o? He, Mazra Cebir. Ey kî na dewe, verende na dewe ser bîyo, nîyo ke? Mazra verende na dewe, bağlı. Verende na dewe ser nîbî, ser Cebir ra bî. Çê Sile Pîre. Ya. Namê pîyê tu çik bî? Mevlüt o. Ya. Tamam, ora mi îtka zewezîya, İstanbul de nişena ro nika. Doman, çoluk çocuk estê? He, di tenî estê. Ti amnan yena, payîz sona ya kî? Îna ara de yeno, her amnan nêno. Her amnan yena, nîyo ke? Dewa sima rind o, çik o, simena sit o? He, şit o. Îtka bizî estê yoksa mangî estê? Ma çin ê. Cîrano, cîrano cem. Peki. Namê to xêr? Namê mi Besra. Ti dewe de manena? Dewe de yaş. Amnan zimistan dewe de ra? Amnan zimistan dewe de ra. Çi kena o ya? Geçimo çut kenê sima? Geçimê mi çin yo. Ez na çêneka xo teynî arîme. Bizê to estê? Nê, bizê mi tek heşt tenî bizê mi estê. Ma çitur na geçim kenê? Doman zona şinê? Doman jü lajekê mi esto, o jî xo rê ayro, ez na çêneke teynî arîme. Ya. Kes ma çin o, eşê mi jî wefat kerdo. Sima wes bê. To jî weşe bê. Vano pekî çê kam vanê çê sima ra? He? Çê kam vanê? Çê ma, çê Pamixî, vistewrê mi verde, ci ra vanê Pamix, anka kune van Silêman. Silêman vanê. Silêman Erman. Ya, peki ti na dewe de ama dîna, başka dewe de ama dîna? Nê, ez Varto ra amo ke. Kamî dewe? Zengena ra. Zengena ra. Ti uza ra wa ya. Doğru vana. Vano bostan tenê ten ramito to? Bostan tamates ramitê, lobî ramitê, bîber ramitê, kartol ramitê. Cayê sima rind o, dewa sima rind o ama gelir insan gerek. Ele gelir mi çin yo, ê mi jî ano bostan mi jî ê laj zeya min o. Arazî sima çin o îtka? Arazîyê ma anê bonê min ê, jü parçikê mi jî ha o bover esto. Bover, ne? Zobîn çîyê mi çin. Yê tayîne zaf o, yê tayîne kêm o. Ya. Arazî yo. Ya, wele. Her ca nîya, hatta yê tayîne qe çin o. Ez nêzana, ez xo rê yanî tayê dewe de, Varto de yaşamış bîya ama tayê dewe de yê tayîne arazî yo zaf o, tayîne qe çin o. Her ca nîya yanî. Wexto verên ileri gelen bî, axay bî, arazîyê dînû zaf o, nê, tayê feqîrî qe arazî çin. Ya wele, mi çin, mi çin, wele mi na çêneke teynî arîme. A jü dulma şî cêno. Ya. Zubînî do. Doğru vana, ama gerek vas bi, ti ki mal kerê weye, vas bişînê, simer. Nê, kes mi çin o, ez mal çin, kes çin o, şuanî çin ê. Evet. Çi anka her kes xo rê şon ver mal xo. Doğru vano ya. Mal nöbet kerê. Nöbet çin a nîyo. Verende mal nöbet. Verde mel zaf bî, şuyanî bî, çî bî. Anka kes çin o, kulîne do. Şîyêne, çar çey mend. Şîyêne waro sima? Wele ke ez ke amo nîyamo nêşî waro. Mi nêdî şî waro. Rema ama ya ki ti waşta. E, rema. Ya. Namê to xêr çik bî? Namê mi Selîm Ulufer o. Eyvallah, çê sima îtka o? Çê ma, ez emeklî, İstanbul'da yaşamış beno. Nika amnan amnan ma ême dewe. Çê kay vanê çê sima ra? Çê ma çê Silê Mela Goze vanê. Silê Mela Goze. Ya. Na çê o ke na rizîyo çê kamî yo bira? No çê Mehmet Ermanî yo. Yo kalika uzga de ki bano kano yanî. Bono kano, no 1966 de viraşto. Ya, verende tabî na çê ke rizîyê, yê mîmarî tarzîyê ma nîya bî. Ma nîya çê o viraştêne, nîya quşaq kerdêne jî, kemer ra viraştêne. E, o wext îmkanî çinî bî. Dês zaf sağlam bî. Amnan honik, zimistanî germ bî çê. Ya. Çê kan çê dês ya tam, dês. Nika qarşîyê vare ra sac ra virazenê. Ya. O daha rahat o. Verde ma bi gilîfte vare serê bono ra eştê. Doğru vana, doğru vana. Nika vare bi xo qaymiş bena şona. O zaman loxe bîye, ke loxe kerdêne serê bono, qesey bike. Ya, serê bono ma lox kerdêne, simer kerdêne. Ya. Ya. Vatên rî bîjero dilapê mêrê. Vanê wele bî da, ser çatî çinê bî o zaman. Nê, çatî çinê bî. Çatî o wext ewk nêbî, adet nêbî. Doğru vana. He, bek çinê bî jî. O dewe nîya hênî bî, zerre de çinê bî, elektrîk çinê bî, rayo çinê bî, wexto verêno, nika nê ya tam. Tabî. O wext mekay pay nîke, lastikî sîyay kerî pay. Pî û kalkanê ma çarix kerde pay. Ya. Doğru vana, çarix kerde. Hatta tayêne çarix nêdî, o wexto verên de, o wextê macurên de yan tam. Wele ez hetanî şû esker mi pere nas nêkerd. Tu nas nêkerd? Ya, mi nêzanti pere 10 kaxetî çikê, 5 kaxetî çikê, nêdîbî. Wala tirkî zantêne to okuma yazma? Okuma yazma mi bî, ilkokul bî. Ama pere nas nêkerdêne? Pere nas nêkerd, birayê min ê pîlî çê yönetmiş kerdî. Ya. Her çî destî de bî. Ma honda xebetîyêne. Mesela ti ke şî esker, to ke çîyê guret, çi beno bu, cewara pere vetêne kerdêne de. Ya, xo rê Sen pere doğru dêne, nêdêne? Î hurdî kerdê serê dî dêrê mi. Artık zêde dêne, kemî dêne, aye mi nêzantê. Ya. Ya. Doğru vana. Kotî eskerên kerde? Mi Muğla de kerd, acemi bölge mi Denizlî bî. Çand aşmî kerd? Mi 18 aşmî kerd. Ma rê erken terhîs da. Ya. Îta çi ramitêne verende? Wele verde îta cûnî bî, gay kerdê jî cûnî çarnêne, lazut ramitêne, wisare ramitê, genim ramitê. Amêne, bîyêne? Bîyêne. Ayta a hetê dewa ma de araye bî, ma berdê araye de kerdê genim, kerdê araye ra, kerdê ardî. Ya. Payîz benê are, ora dima kenê ambarû, kenê xaşî. Ya. Nika her çî rehet o, xêrê Heqî yo, televîzyonî estê, cêb telefonî estê, îta û Îstanbul ti qesî kena, ti anî deqa de anika ti îta jû yirmi xemera de Îstanbul pê esîno. Ya. Ya. Doğru vana, çira esnaf ra, çira to rê. Van tabî o wexto verende ki sima pêro pîya şîyêne çewu de, sanik qesey kerdêne, qesey kerdêne, adet Televîzyon çinî bî. Tabî adet toro qesey kerdêne. Ya. Pîrkanê ma o zaman zano, îtîqato daha rind musêne yanî. Tabî. Nika her kes de telefon esto, her jû sono jû kose nîseno ro, zerrê çê de kes kesî qesey nêkeno. Ano lajê qatê ano werezayê min o, ez xalê dîyo. Şoz ra heta şan êno îta ez verê bizo der, nika mi bizî herînî ez verê bizo der o. Bizo ano îta êno şoz ra heta şan telefon de oynamış beno, telefon de, ero mi de qesî bike nê, telefon de oyun kayî keno. Ma xêr dî. Çimanê mi ser, xêr ama selamet. Belê, çê sima der me. Evet. Çê kay vanê sima ra? Îta ra çê Mistefayê Have vanê. Heya. Apo von na dewa sima en verende kamî amê, kalikê sima kotî ra amê? Kalikê ma aslında Hîzolî yê. Ya. Yanî Hîzol aşîretena Hîzolî. Evet. Ya. Cêr ra amê, îta kerdo şên. Çand en verende kam amê? Çand? Howt çî amê na dewe. Çi çax yanî, o waxt? Tarîh tam olarak nêzano çi wext amê, feqet howt çî amê na dewe. Namê dinu tayêne zana, tayêne vaze la. Namê çê ma çê Mikarazû vanê. Namê Îta çê Abasî vanê. Çêo bîn çê Rizayê Ete vanê. Çê Xerîbê Hesê Ajî vanê. Ê kî mi ez zano. Ya. Çê Wesê Momê Heje vanê. Yanî ê ke ravêr amê tede yerleşmiş bî. Ya. Nê însanê. Mi nêeşnê. Ti nîno zana. Evet. Ya. Peki ora dime jewna ana Mazra Cebu ê kî tika ra şî, kamî? Mezra Cebu qismî îta ra şîyo, qismî jî kotî ra amê en nêzano. Dirî çê îta ra şî, evet, doğru ya, arazî xo îta bîyo. Ya. Arazî xo hala jî na îta esto yanî. Ya. Îta ra şî uca yerleşmiş bî. Doğru vana. Kewrayê to kam o? Yanî kewra, şansê mi. Yê to ya, şansê. Şansê mi çê Abasî ra Süleyman vanê, ez pêşayî mêrgî der o. Misayibê to kam o? Kam o? Misayib mi Usif ci ra vano, qaşo seyîdê na dew o. O. Bamasura nê? Nê, nê, Sey Sabuna nê. Sey Sabuna nê. Evet. Na dewe de na ju Bamasura estê, ju Sey Sabuna estê. Evet, di ailî estê. Sima ra qerî ya estê yanî tam. Van na Îzola qerî, Bamasura jî kî Sey Sabuna estê na dewe de yanî tam. Evet. Ya. Doğru vana. Pîrê sima kamî? Pîrê ma Sey Sabuna nê. Sey Sabuna nê. Evet. Doğru vana. Vano pekî, to çi ramitêne waxto verên, se kerdêne? Ez ke reşto ci, ma hêgay ramitêne, ora dime terk kerdî, kerdî vaş yanî, kerdî mergî. Hayvancılık için kerdî mergî, pê hayvan kerdî weyî. Ti zimistanêk na dewe de manena? Dewa mi îta ro, evet, nêşo. Mal kena weyî? Evet, mal kena weyî. Doman lê to de estê tabî yanî. Domanî ju lê mi de esto, ê bîn şîyê. Tabî vas esto, mal esto, gereke yanî. Evet. Şuane lazim o, yanî mal zor o yanî. Ju lê mi de mendo, ju lê mi der o. Namê to xêr? Yusuf. Çê kam yo? Çê Sey Mustafay. Çê Sey Mustafay. Ya. Sima Bamasura nê yoksa Sey Sabuncan? Sey Sabuna nê. He. Çand çê estê çê sima îtka? Buyur. Çand çê estê Sey Sabun îtka? Oca Sey Sabun. Şu anda ben yalnızım. Bir de bu var, bir de amcam oğlu var. Onlar devamı burada değil. Yaz, kışın gidiyor, yazın geliyor. Sey Sabun, Sey Qazî aslında. Zana esto. Evet. Civrak de, Gemike de, Nazlı Gemike de. Turba dey asta. Anca Mersin Cemevi de Hasan Kılavuz de de. Tanıyorum. Hasan Kılavuz bizim rayverimiz. O ki aynı ocağı Sey Sabun. He, aynı ocaktayız. Doğru vana. Îtka talibê sima kamî? Talibê ma ta Duye derê, Xinis derê. Xinis de kamî carê? Wele nam dew nêzana, nêşo ci. Pî û kalikê to şîyêne talo? Pîyê mi ju serra xo ju, ap mi şîyêne, kalikê mi şîyêne. Namê ap çik bî, namê kalik çik bî? Namê ap mi Sey Hesen, namê kalikê mi Sey Mustafa bî. Kotî ra amê îtka Sey sima? Tunceli'den gelme. Çi çax amê? Waxto verên amê yoksa kan amê? O seferberlikten önce gelmişler. Ondan sonra burada macir olmuşlar. Kayseri'ye kadar gitmiş. Cevap zanima vazî. Çira şîyê Kayseri? Kayseri'ye. Çira şîyê Kayseri? O Rusya, wextê Rusya savaşında gitmiş. Wextê macirên de zewna miletî kî şîyo, lingu ra şîyo hata uca. Ben lingu şî uca. Lingu şî. Ya. Tayê amê, tayê kî rew ra merdê, tayê amê, tayê uca mendê, tayê merdê. Na Kürt bölgesi, na welatê Kirmancîye de o waxt, yanî hata Türkiye de 300, 400 tene, 4000 na rew ra merdê. Doğru. Vêsan mendê, têsan mendê, vara de cemedîyê. Doğrudur. Cuyê ma nê, başka kerdê ya. Doğrudur. Mesela na hetê Kerê filan bar kero, tayê şî Elezîz, tayê şî Malatya. Îtka wî kên şî ya. Ya. Îtka to mendê yoksa peyser amê? Yo, ema uca Sêvaz de mendê. Mendê, kam? Bira de kalikê mi Sêvaz de mendo. Namê de çik o? Namê xo Sey Mehmed o. Soy ismê dinu çik o? Soy ismê no na şey Ali Aykurt'tur. Peki kamij dewe der o? Zara derê, kotî rê? Valla ben köyün ismi bilmiyorum. Zara derê, ya kotî rê nêzanê ya. Şu anda İstanbul'da. Nika İstanbul der o, nê? Ya. Ha. Nika ormena birayê İstanbul'da. Ya. Birinin ismi Mehmet, biri Ali. Tabii, verende Sey Qazî, aqilê Dersim Sey Qazî bîyo, Sey Qazî. Ali şimdi Didim'e yerleşmiş. Ya, Didim, zanime vaze. Van Sey Qazî, baba Sey Qazî, na nêweşîye, hona doman bîyo, çimê kerde vindî. Tamur zaf rindek virato, zaf rindek kilam vatê, zaf rindek deyîş vatê. Doğrudur. Biz onları görmedik, onlara yetişmedik. Mesela o het de Sey Qazî vano qayt ke her vas koka sor rewno, her çuçike, her têrî vano Sûrîya ho de firdano. Doğrudur. Kam ke toz erzeno ra sono vano zaf kilam rindek vatê. Zaf tamur cînto, cem cînto, doğru ya. Ha, Gemike de nê Sey Qazî zaf îtîqatê ho rê zaf rind bî. Doğrudur. Hem îtîqatê ho, hem hardê ho, hem miletê ho ra zaf hes kero. Vano mi wextê Osmanî dî, wextê Cumhuriyet dî, wextê Tanzîmatî dî. Zaf kilamê rindek. Aynen. Berdo Mazgirt de eşto zerre. Ax welat, welat vano kilama dey esta. Kilam o zaf e. Ya, kilama Sevdînî esta. Sevdîn dewa ma kilame ser o vato. Ruska ame, Ruska her bîyo. Şahîder uzka bîyo dirvetin, berdo balix şuya qîya o. Hikmerdi, o amo ser o kilam vata vata. Ya. Kilam ey ser o vata. Ewley terkê ma xêrxwaz der cîran yo talibê ma nêkerêne. Ma zaz de şima nêk terkê ma nêkerêne. Ma bost doman verî nê ulwe de bîmî. Pîlî ma bav kalê xo ra nîya dî. Dustirîya mi wayîrê kefş kirametî, pîyê mi wayîrê kefş kirametî. Namê dûnî çik bî? Namê pîyê mi Sey Hesem, namê vistirîya mi Sabrîye, çêna Sey Nurî, têke Saxîyo ra bî vistirîya mi. Keke xo ra vajî nika şimdiki eskilere hiç benzemez. Wextê verên de qesey bikir. Çitur amêne verê zîyare? Zonê ma qesey bikir. Ha, zonê ma vera qesey bikir. Ya, ya. Yino mersela misayîb amêne, çar misayîb kewtî binê tariqe cayî vatêne. Êno mi vîrî ez qicê bîyo, hatırlamış keno, bimbarek kerdêne serê dîno. Kefş û kiramet îno nêno vate. Asla ma îno nêreste mi nika, nika ne doğru dürüst duyêno çanê ma. Hînî senê ra ênê cemê xo kenê, nonê xo werê, ma wîlanê xo vejeme, oncî urf adet qurbana xo keme. Rojê Xizir de nê? Rojê Xizir, sade Xizir de, îmamo de ma nêkeme qurbanê. Ma her zaman qurban îno, sayîb îno vejîme. Îş terkê ma û şima pîya nêkerê, ama şimdi nika însanê nikayî benzemiş ê verî nêben. Asla ne înqat mendo, ne emel mendo, ne şey. Esto, esto, tenê bîyo kêmî. He, bîyo kêmî, wele bîyo kêmî. Tayê cawo de esto, tayê cawo de însan zaf înqat bîyo. Zaf cawo de esto, zaf cawo de esto çi. Vay mi çi? Amedka newes kutene, çîyê bîyêne, mirad waştene, amene verê zîyare, loqma ardene. Lakî dêne, dirê vistirîya mi. Teberikî şutêne, teberikî de tim nayta devamî şutêne ci, axa ewlan dêne ci. Yemin ederim nüyeş bi ki pê zinciro dêne girê arde çê ma, vistirîya mi lak dêne girê hortê hefte de bîne weş şînî. Pîyê mi mersela kiramet vistirîya mi, ma şorba Xizirî nêne ser, şorba pixir pixir xeyne, a destê xo kerde şorba tevdîre vete hortê cem de nêne ro. Desto gerne, goştê ko girno, tencik. Horde şer, ha, ley de, ley şorba kere. A tevdîre arde, belkî se dolim ortê însan, ama însan înqatsız ê, güvensiz ê, înqat çin o, emel çin o, güvenê xo nika seydo nêno. Yine de biz ma teqîb keme raa xo. Heq ma ra, ma ra marum nêkero. Nika ma di weyri di engelyanîme. Ma engel hem poxê nûno rê ta vindeme, hem di engelî ma estê ma. Ma tekîya xo terk nêkeme, îş terkê ma û şima nêkerê. O kadar. Ma îş domana panê jumînîme. Wes war be, Heq kedrê sima medo, ne ocaxê ma, ocaxê Sey Sabunî ya, qet Gameşan derme, verê zîyare derme, zîyare qomî rê yardim kero, qomî kî jumîne wayîr vejîyo, Xizirê jumîn mo vazîme. La, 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 hometa Muhammed ve Xizir terkê mi yo talibê Elî Beyt kotî esto. Der cîran xêrxwaz mi yo talibê Elî Beyt kotî esto, terkê ci nêkero, terkê zaz zî ma şima pîya nêkero. Ajîya nêda, ma ra, ma ra marum nêkero. Ocaxa ma Elazığ Paloyî de ya. Sey ocaxa Sey Sabun yanî. Sey Sabun ya, tabî kî. O wext qurbanî çi bibîyêne, uşka do hak lokması uşka dağıtmış kerdêne. No 1913 de no îsyan ke vejîya, hata no 17 serre, yanî 1917'ye kadar uşka bî. Aye ra dime aîla ma ocaxa xo uşka ca verdê, peyatîya hata no Meletîye şî. Meletîye de bir kısım mendî. Aye ra dime şî Sivas. Sivas'ta, Ördek'te, Kazma'da, Soba'da 25 serrî uşka mendî. Aîla ma zêdîne, yanî cênîyê dîno, xanimê dîno Kayseriye ra yê. Ya, Kayseri ra yê. Kayseriye, tabî. Kirmancî ya kî Tirkî? Î jî Alevî. Alevî. Alevî, ya. Tabî. Yanî di tenê apê mi Kayseriye ra zewejî. Jû Varto dir o. Varto der o. Varto kamcî dewe dir o bira? Qasimo dir o. Qasimo dir o. Apê min o jû uşka ro, jû jî Kayseriye de wext ke seferberîye ke 37 de yavaş yavaş Türkiye bîye sakîn. He, wext ke bîye sakîn, îno yavaş yavaş amêne memleketê xo. Îyê ke uşka zewejî teyîne güvenê ma nêkerd. Zaf zêçî xo uşka ca verde, her gucî aye ra dima amey ewk de mendî. Karêr de mendî. Karêr de. Karêr de mendî. Karêr ra dime di hîrê biray bî, î bî vila. Yanî mordemê jûbîn, domanê apanê jûbîn. Ocaxa ma jûye Tuncelîye de ra, jûye Karêr de ra, jûye îta de ra. Ha, ma de hîrê tene ewlîyayî estê. Ya, pardon, hîrê tenî Serecîye estê. Joy soy Serecîye de sî, ju sandalye, ju jî ewlîyay. Ewlîyay na îta rê. Serecîye dê ma Balıkesir, Burhaniye der o. Kam der o? Kam der o? O jî lacê, yanî mordemê ma o. O kî Sey Sabunuz. O jî Sey mordemê ma o. A uşka ra sandalye jî dî Karêr der o. Karêr der o. Karêr de kam ca ro? Karêr de domanê apanê jumînî, mordemê jumînî. Ya, doğru vana. Vano tabî, talibê na Sey Sabunu kamî? Yanî uzka îtka, kamcî aşîre? Bule her aşîrete esta. Yanî hînî tek ju aşîrete bağlı nîyê. Köken olarak nezdî 3000 talibê ma esto. Genel anlamda. Ama o zaman nika dana. Ya, nika, nika dağılmış bî ma nêzon. Nika nênê jubînî nêşonê. Yanî asimilasyona uğraşmış bîyo. Herkes artık bilya geçimê xo kerd, kerd. Yanî zê verî hînî ew çî nêkenê. Baba nika namê to çik o? Namê mi Xizir o. Xizir. Baba Xizir nika, peki pîrê sima kam ê? Murşîdê sima, ya sima murşîdî, pîrî ama aynı zamanda pîrê sima kî estê. Murşîdê ma lacê apê ma o. Di birayê. Wertê jumîn de pîr. Di birayê. Di birayê. Kalikê ma vato ma teber ra pîr qebul nêkeme. Birawo pîl amo birayê destê qijî, Allah eyvallah vato, birawo qij nika murşîdê ma o. Yanî zerrê ocağı de. Ha, rayberê ma jî unca lacê apê ma o. Yanî kalkanê ma ra, mordemê ma o. O jî rayber olarak qebul kerdo. Îno jî aîla ma pîr olarak qebul kerdo. Ya. Doğru vana. Çünkü na welat de kes bê talib, herkes talib o, raya talib de başlıyor. Tabii. Rayver, murşîd, ana, pîr, herkes bê pîr nêbeno. Bê pîr nêbeno. Muhakkak pîr o esto, rayver o esto. Bavayî bê pîrê dünî ke. Nika eğer ke ma balîyê raya ehlî beytî me, bê pîr, bê talib, bê musayîb nêbeno. Îqrar nêbeno, doğru. Doğru vana. Peki, wexto verên, pî û kalkanê sima jû ke do pêro, jû ke lez kerdo, şîyo cemat kerdo. Hatta o zaman tapî çinê bîyo. Vato ere, cigena ma, jû kemerê soa bor ke, jû dere ke, jû nayet ke, nayet yetiyo, yo yetiyo, kes o sindor nêlewno yanî. Nika verî birlik, beraberlik bî, inanç bî, milet sewa heq bî, heq jî sewa miletî bî. Verî apê mi no ê Vartoy. Ya. Talibê de xo beno zaf feqîr o. Di tenê bizê xo benê, ponc şeş tenê domanê xo yê. Pîr şefqat keno, nişono çê ê talibê xo de non nêweno. Yanî feqîr o yanî, ha, rizqê ê domano ke ez ke borîn, yê ewro vêşan menê. Yanî inanç anlamında, îqaat anlamında talib ci ra miradîno. Ero vano oğlum ez çi bêrî çê şima? Ez ke bêrî, ano şodir qawaltîye bikirî, zaf zî jî to vêşan. Ez qey guna dînî bicêrîne? Vano pîro bê çê ma de dua bide nonê mi. Eyvallah. Pîr apê mi dano raya tekneno şono çê dîno de bardaxa awa ano, jû şeker erzeno. Pê non oncilî weno. Vano pîro dua bide. Ero vano oğlum ez çi bidî? Bide raya şo heq. Ez nawa aseno. A serre maneno, talib, ê di tenê bizê xo cêbî anê kenê çar. Serra bîne î çar benê heşt. Zerrê hîrê serrî de heq rizqê henên dano ke anîya vernîya kesî nêşîno. No mi qey no vata. Demek ki o wext o însanî sowa heq bî, heq jî sowa dîno. Nika ma ne lê heqî de îme, ne lê însano de îme. Orte de îme. Orte de jî de nîme. Nika serê Qertalixî, îta 7'de 70'e gamêş û malê xo berdêne o hêl. Kam ke îqat ke rêştêne dêrin ra ortê malê xo rê şînê pese guretêne sare birnêne loqme kerdêne vila. Çok şükür nika o jî qedîyo. Nika kes jû kerge nêbeno sera sare nêbeno. Namê dewê mi Can. Namê to? Namê mi Gulsîn a. Çê kam vanê çê sima ra? Çê ma çê Sey Mistefayî vanê. Nika çê kalikê mi çê Sey Mistefayî, îta çê axayê mi jî, o lay Sey Mistefayî yo, çê Sey Heseyîn o. Sey Hesenî nîyo? He. Sima ocağa Sey Sabun na? He, ma Sey Sabun îme. Ziyar asta na dewe de? Evet. Şu kalkanê sima na bavayîn kerda, venga Heq to, şîyê talovo. He, camat, her çî zaf böyle. Wexto verên de na bavay en zaf kam şîyêne na kalkanê sima ra, na Sey Sabun na? Talovo. Talovo. Xalê mi Sey Hesen şîyêne, vistewrê mi pîyaleyî de bî. Bud şîyêne, Sey Mistefa şîyêne. Nika talib malib her çî ca verday. Xalê mi Sey Hesen şî. Şîyêne kotî talib? Ya talibê ma Varto de bî, Karêr de, Mezra, îta na ma dot dö esta vanê Mezra. Serra dime ra xalê mi va ke, domananê xo ra va ke, çê xo şî Îstanbul, va meşorê talibo êndî. Xo rê bixebetî borê aynî. Ara dime xalê mi şî, îşte ne bileyim. Sima dewe de manenê? Nê, ma Îstanbul de. Musarî ez û axayê xo ême. Ya. Domanî şî uca rê. Uca rê, ya. He, hîrê çênekî, çênek hîrmîna zewecayê. Ya. Di tenî lacik, lacik qij ona bekar o. Ya. O jû zeweca, ana xanima ê lacekê ma yê pîl ya. Na ra vanê tîre. Na ra vanê tîre, na ra vanê xonça. Ya, na. Sacî. Na jî gude. Na axpîn o. He, he. To her çî zana wa. Ana hardê. Hardê. Hardê vam afkîn. Afkîn ya. He. Sima verende miras, mîr guretêne? He, ma na guda xo jûye verdêne îşte ortê ardo. Ya. Ma rêna pê kerdê ortê miştî pê non potêne. O daha sağlıklı bî. O daha rind bî ya. Evet. Nono eskeva kî potêne. Nono eskeva potê, nono xilt potê. Ya. Ne? Namê tu yo xêr? Xidir. Çê kam vanê Xidir bira? Çê Xerîb Esaj. Çira vanê Xerîb? Lakab o. Lakap değil. Gerçek adı. Çira vato yanî Xerîb? Ez azayê nêzana, qey vato. Xerîb pîyê min o, do namê xo Xerîb. Ya. Çi kar kena, çi îş kena van? Ez emeklî yo. Kot bîya emeklî? Îstanbul de. Ya. 17 serre ez amo dewe. Dewe der a? Gozê mi ramitê. Baxçe esto. Evet. Yona mal asto, dewar asto? Mal, dewar gücü mi çin o. Ancak qaytê baxçe ken. Apo, namê to çik o? Namê mi Hüseyin o. Çê kam vanê sima ra? Ma ra çê Îskender û Îsmaîlî vanê. Ya. Evet. Sima aşîra, Ma aşîra Xormeçikanî me. Ya. Ma Dêsim ra ameyîme. Yanî kalikê mi Dêsim ra amo, kalikê mi îta ava kerdo. Ya, namê kalik çik bîyo? Namê kalikê mi Îskender o. Îskender o. Ya. Yê sima Civrak de estê, Kerer de estê, na Karlova de estê, Gomê Hesê Mikaîl de îtka estê, ora hetê Varto Xinis de xeylê rê. Ya. Mordemê ma, mordemê ma Varto de jî estê, her ca jî estê îşte. Doğru vano, doğru. Ya, her ca jî mordemê ma estê. Doğru vano. Ya. Çi ramitêne, se kerdêne to waxto verên de? Çiturî? He? Waxto verên de to çi ramitêne, se kerdêne, çitur derbaz bîyêne? Waxto verên de ma zaf feqîrî dî. Zaf feqîrî bîme. Bîlase mi sevgîyê ma û pî jî nêdî. Ez ma û pîyê xo ra jû bîyûne. Ve pîyê mi, maa mi şîye, pîyê mi şî, orta de mendîme. Ondan sonra ma rê heqaret kerd. Ondan sonra ma bê şîyanetîye kerde. Yanî şîyo şehro de, sokako de kewtone ra, şîyo ondan sonra her ca ra vêşan mendone. Her hewa cî mi ro sesmîş kerd, ameyîme. Ondan sonra îta ma tenê yanî xo ard têver. Jû apê mi Meletîye de bî, o ame re îta reşt ma. Ondan o dî yaşlı bî, îxtîyar bî. Namê de çik bî? Namê xo Hesen bî. Bira xo rê vajî, ma ameyîme îta ana xanime de, ondan sonra ma zewecîyayîme. To remnê yoxsa waşte? Nê wile mi waşte, mi nêremnê. Çiqasê qolin da? Mi 1000 kağıt dî. Verî feqîrî bîye, pêşanî bîye. Zê nikayî nêbî, nika henêno ke her çî bol o. Ma zaf feqîrî dîye. Ma hewle hênî feqîrî dîye, ma pêşanî jî dîye. Ma bê kincî jî mendîme, ma bê telîgî jî mendîme. Ma her çî dî. Şikir nika yî gencî xo rê nêvênenê. Nika ma bar kerd şîme Îstanbul, cilê ma yê kan bî. Na par mi ê cil sökmüş kerdî, ma ewkî pirçê dîne şut. Ma mi tam ponc değişik bezû ra rîyê organî viraşto. Pul kerde yanî, pul kerde. Ponc değişik. Mey domanan qet ki ma birîtka. Qayt ke o zaman çinêbîyane bîye, qayt ke. Çinêbîyane, feqîrîye. Ya ponc paçu ra dosege deşta. Ponc, yanî ponc rengî. Ya, ponc des paçu ra dosege deşta, feqîrê ma kî. Na miletê ma pêro feqîrên dîye, doğru mu? Miletê ma pêro feqîrî dîye. Verende pantolê ma pul kerdêne. Heya, hepsî pul kerdê, hepsî puçî pul kerdê, galikî pul kerdê, kulî deştê, dêne domananê xo ra. Lê ma zê nikayî bî domananê feqîrî ra jû eve tamateze kerdê ortê nonî dêne ci, ya eve çî kerdê ortê nonî dêne ci. Toraq kerdêne ci. Heya, o nikayê nê, nikayê hênî nîyê, nê nikayê tew. Feqîrîya ma êna vîra ma, ava zerrê ma jan dano. Van cenîk zaf ezmîş bîyêne, sodir sipede ra wiştene ra. Cenîk zaf ezmîş bîyêne. Do şantêne, şîyêne bêrîye, bêrîye ra amêne non potê, şîyêne sola malî. Cenîyê feqîrî de, no camêrdo vaşî çîntêne, cinîyê feqîrî roca ke non guretê dime verdêne. Reyna jî defêna camêrdo deaxî dêne cinîyo ra. Van gor rutene de, qav qeca bî, nonê domanu bî, rovarê dînu bî. Her çî bî, her çî bî, qey çinî bî. Wele nonê domanu ayre dêne ci, qavî ayre şutêne, reştike ayre riştêne, pirç ayre vardêne. Cun ke vetî, non pirozine kerdêne. Cunî, eya, cunî şutêne. Şutêne, cunî ke non genim çînitê, berdê nafa jî kerdê cun, cun de çarnêne, nafa jî ardê berdê kerdê dere şutêne, nafa jî ke şutê, nafa jî kerdê pirojine ra. Kerdê pirojine ra, kerdê pirojine ra, nafa jî berdê are. Berdê are, ara de rêrdê ra, guretê ardê her jû xo rê di barî, hîrê barî. Xo rê her kes ke rizqê xo çiqa bî, pê îdare kerdêne. Ma zê nikay bî, nika cênê erzenê, non erzenê, awe erzenê, her çî. Dest ra şutêne. Gaz nêdêne, gaz, gaz, gaz çinî bî, gaz çinî bî, yanî hebe kerdê çila. Şekir çinê bî, çay çinê bî. Şekir û çay çinî bî. Ta anîya berdê çerango ra darde kerdê, yan cayê dêne to, yan xo meymanê amêne, to cayê xo rê tirtêne pê çay werdêne. Namê tu yo xêr? Namê mi Songül a. Kotî ra? Na dewe ra yoksa başka dewe ra? Ez na dewe ra. Çêna na dewe, evet. Çêna na dewe, ya. Geçimê xo çitur kenê sima? Se kenê? Geçimê ho ma memleket İstanbul derime. Ma ême îta çê birayê mi esta, yon çê birayê ho. Yanî di hîrê aşmî yenê manenê? Nê, ez di hîrê aşmî nê, di roj hîrê roj yeno îta mezelo bayram a, zîyaret keno, şon çê ho. Peki uska xebetîna, gurîna İstanbul de? Eja gurêno. Çi kar kena? Ez şon qayt bebegî keno. Ha, qaytê domano keno. Evet, evet. Yani ne ka, mektep wanê, yani çocuk gelişimi aynı şey değil. Aynı. Yemek çocuk gelişimi ke mewanê ki ancak çutu qaytê domanu kenê, domanu çutu kenê pîl, çutu danê ci zanê ya. Zan, tabii ki zan. Tabii ki zano. Mi jî domanî kerdê pîl, mi jî domanî kerdê yok, mecburen. Ekmek parası ya, ma se kem. Ma xêr dî. Me xêr dî, he, zonê mi qesî bikî. Ez zaf zonê şima nêzano. Na dewe ra nîya? İstanbul de ez. Na dewe ra qa. Ez İstanbul de nişeno. Yaz tatili öyle fırsat bulmuş ki eno îta. Dewe ma zaf rind, ez dewe xo ra zaf hes keno. Ata mi pir, galik malik ama hep îta de yaşamış kerd. Birr esto, ax, zaf o, zaf. Dar, ber, meyve, sebze. Her çî est. Meyve, sebze. Millet, herkes xo ra baxçe maxçe kena öyle. Birra mi? Beno, her çî. Beno, beno. Ama dewe ma zaf rind. Ha, xeyr. Xeyr mîyan de bin. Se kena, rind a? Wela, Heq razî bo, sağ ol, teşekkür kena. Şima se kenê? Ha. Heq razî bo. Van çi rê geçimê xo çitur kena dewe de, çik o, se kena? Wele geçimê mi emeklî yo ne. Ha, İstanbul de bî, amo îta nika emeklî yo yanî. Asma zaf rindek a. Vallahi. Zaf rindek a. Ama gereke mal weyî kerê, cê verin hêgo birame, cê bostano birame. Esto yanî, aracı esto ama nêkeme nika ma pêro ca verdo. Xêr. Xêr ama, çimo ser. Namê tu yo xêr? Namê ma Alîya wa. Çê kay manê çê sima? Çê ma ra van çê Sel Osman, çê Sel Osman. Çê mêrkê xo vacî. Çê mêrkê xo vacî. Ya, ya. Çê Sivê Arazo. Ya. Ti çêna na dewe yoksa başka dewe? Ya, hem çêna dewe hem veyva dewe. Veyva dewe, ya. Wexto verên de, wextê ma de pîrike de çi kar kerdêne? Ya, pîrike. Van çi kar, sodî wişten ra hatan sano çi kar kerdêne sima? To kar zaf bî wele. Ama name vaze tek tek qesey. Kar ma şafaq de vaştêne ra, ma toraq potêne, ma şînê bîrîye, ma awa ontê sarî, robar de sarê xo şutêne, ma kinc pê desto şutêne. Makîne çin bî, ma do pê dest şantêne. Dest van, do van rok ra, meşk ra santêne. Ya, o çax meşkî bî, o çax nî yawuxî nî makîne çinî bî. O çax meşkî bî, ma meşko de do şantêne. Çar ponc cayî şantêne. Ora dime parzun kerdê. Ora dime parzun kerdê, ronê xo guretê, şutê kerdê dolçike. Toraq xo pot kerd postik. Nika yanî fekê meske kerdêne ra vatêne acaba serd o ya serdin o ya germ o? Vatê serdin o, germ o ke germin bi, o serdin eştê ver. Ya. O serdin eştê ver. Germin bî, eke germin bî, o serdin eştê ver. Ya, ma na dost. Vengê dey de do bîyo nêbîyo, sima çi anlamış kerdê? Ma ke veng de bîyêne zelal. Eke santêne, hani ke dey vengê doy nîya, dey nîya hînî bîyêne gim gim kerd, vat no do bîyo, ma qay ci kerd bîyo, ma dey nêne ro. Tercüme. Ya, o ê ki dî tercüme dî o bî. Anika jî şitê ma, malî nika çinê, şuanî çinê, her kes mal xo ayrî beno. Nika dewe zê verî nîya. Nika mesela day makîno milet rehet o, bulaşık makinesi esto, çamaşır makinesi esto, makîne şitî esto, yawxa şitî ya ceyranlî esta. Nika yanî îmkan zaf bîyê. Şitê mi ci dumane, megirî, megirî, dayê megirî, va qumanda beyîmane, zaman xêra em têdane. Ya wayîr ma Gameşan derme. Gameşan, doğa, bağlı Kanîreş Karlova. Na dewe de Baba Mansura estê, jû kî Sey Sabun Ocakzade estê. Nika cawo ke ma vindetme, nê Baba Mansura nê, nê kî mezelê dînan nê, na kî zîyara înan ke pês ma de, zîyara nîyo. Evet. Zîyara. Ma vakit qesey bikeme, lê ma de pîrê ma esto. Ma xêr. Xeyr mîyan de bê, sağ olasın. Şima xeyr amê. Heq razî bo, to nas bikeme. Ez tornê Budî, Kasım Bütün. Tornê Baba Budî ya? Baba, evet. Ya. Budî yo. Budun'u biliyorsun, Seyit Hasan. Ya. Şu mezar onundur. Ha, mezelê Baba Budî ya, ya. Baba Budî ya, îta kulî mezelê ma yê, aile mezarlığı yo. Dedê ma Sey Sala. Baba Mansuranê. Baba Mansuranê, ma Baba Mansuro, Sağyan tekesinden ma ayrılmış bî amî, zor ma qes kerdî ya. Îca ra ma ayrılmış bî amî, Sey Sala amo. Sey Sala. Ana mezela. Ana mezela. Ana mezela verin. He. Tamam. Sey Süleyman da Sey Sala diyorlar. Sey Sala ayrılmış gelmiş, buraya yerleşmiş. Tamam, evet. Sey Sala'dan sonra oğlu Abbas. Abbas'ın mezarı şu anda burada değil, diğer mezarların için. Zana ma vazir. Zana ma qes kerdî, ne? Mezelê Abbas cêra orte mezel. Orte mezel bîne. Îbn îta lajê Abbasî Budo, bu, mezela Budo ana wa. Evet. Budo amo îta yerleşmiş bîyo. Budo ra dime pî ma şeş birayî bî. Îta yerleşmiş bî. Ma jî îta yaşamış beme. Zamanla ma şîme dağılmış bîme, şîme şehîro. İstanbul, Antalya. Ez bi xo Antalya de nika yerleşmiş bîyo, Antalya der o. Ya. Ma amnan amnan ême îta. Îta jî ewro defena ma şîme zîyarete, Qertalix esto. Heq qewul kero. Sağ ol. Pê Heq qewul kero. Teşekkür ken. Ma şîme îca, îca ra ameyme îta. Îta jî ma ewro bayram nedeniyle ma îta rîme, ma qurbanê xo sare birnayî. Heq qewul kero. Tenî nika belê hay pojen, nesîb o, tabî şima îştarê. Nasıl yani, kam ame raşt ame, loqme weno. Loqme weno. Kam ame raşt ame. Loqme heq, loqme weno. Yeşerse ma ra ame, ma ra ame, kam beno bu. Evet. Îta mezalanê ma, sağ olsun, talip malip ên îta qurbana sare birnenê, ênî zîyaret kenê. Ma dewe de Sey Samucî estê, Baba Mansur esteme. Asla talip ma hurmîne pîya ayrılmış nêkeno. Yıllardır hep beraber pîya mendîme. Ma î pîya na dewe de seytîye kerda, ma ci rê, ma önderliğe kerda, birlik beraber sağlamış kerdo. Haya nika bütün sorun moru çi bî ma îta hal kerdê. Gayet güzel ewro jo. Ewro jî defena Gameşanê ma şorî koştî bî jî ênî îta, ênî tekîyo, ênî pers kenê ma ra, ênî şonî zîyaret, ênî qurbanî kenê, nîya. Vano tabî pî û kalkerên sima pîlên rayverên kerda, talibê sima kotî, pî, kim şî, kam şîne talibo? Ma de zamanê kalkê mi de Bud şênî, Bud dedayê mi şênî. Baba Bud vanê. Baba, he, Bud ra dedem, Bud ke merd, Bud ra teme apim Baba. Î şênî. Namê Baba bî, ne? A, Romî ra asıl namê xo Romî yo, fakat Baba ci ra vanê. He. Apim Baba, Seyîd Baba, o şono talibo yeno, o talibo ra nas keno. Ya. Ma qasî nas nêkeme. O şono, talib ma genelde Kare der ê. Karêr de şono Karêr o. Nika pîlê ma, büyüğümüz, yanî apê ma hayat der o. Weş o, ne? He, weş o. Ayra nîşeno ro. O Bîngol nika nîşeno ro. Îta çê esto, zaman zaman îta, zaman zaman Bîngol der o, Bîngol nîşeno ro. Îra demek Baba İlhami, İlhami ke cemev de, evet, xizmete keno, raye rameno, talibo, zê, yanî Heq razî bo, Baba İlhami kî zê kalikan o, raye rameno. Evet, ma ra, çîyo, vano ra ma ra Heq ya. Evet, ma ra, ra talib ya, yanî hiç şüphesiz. Ali İlhami zî xo yetişmiş kerd. O jî cem keno, o jî İstanbul der o, nasate. Aynı zî, tabii, tabii. Çê de cem gire dano, venga Heq dano, tabii. Hiç şüphesiz, o venga Heq dano. Zimistanî zî esta mendo. Talibî amnî, tay şî çê Usivî, tay amnî çê ma, Xizir ma cemê xo kerta, esta mendo, ez beterî mendo. Namê to xêr çik o? Namê mi Emîne wa. Ti na dewe de ama dinya yoksa başka dewe de ama dinya? Ne, na dewe de ama dinya. Ya. Ya. Çê sima ra çê kam vanê? Çê Sey Mistefayî vanê. Çê Sey Mistefayî. E, Sey Mistefayî. Sima Bamasuran ê? Ma Sey Savuncî me. Sey Savun, ocağa Sey Savun. He, ma ocağa Sey Savuncî me. Ya. Çê visterê mi jî Bamamasur ê. Çê pîyê to ocağa Sey Sabun na yê. Evet. Çê mêrdê to çê Bamasuran ê. Bamamasur na yê. Ferq nêkeno, ê kî bavayê, ê kî bavayê. Ya. Tu kalkanê xo ra, pîrkanê xo ra to çi dî? Heqa, îtîqat, cemê verên de. Kalkan xo, pîrkanê xo ra. Çi dua kerdêne, gulveng dêne? Ya kerdê, cem kerdê, evet. Pîyê min û kalkê min o cem kerdê, camet kerdêne, Xizir kerdêne, talbê amêne çê dîno, loqme ardê, qurbanî sare birnêne. Ondan sonra taliplara şînê talbo, talbanê xo ra cênê loqme kerdê cem, camet kerdêne. Ma jî a 40 serre ma İstanbul derîme. Aydın Cemevi derîme. Xizir de ma çanê xo derîme. Rê ma şome Qerbelix o. Ma şome Cemevi, 12 Îmamo de ma şome Cemevi. Ma rojê Xizirî cême, rojê 12 Îmamularî cême. Ondan sonra. Otomal de se kerdin? To guretin roza otomal? Otomal mi roza nêguret, ma Kara Çarşamba, ma zerfiyetê poceme. Ondan sonra tatlı virazeme, teba tereyağı dökmüş keme, venga komşuyanê xo dame. Apartman de venga nas dostanê xo dame, cîranê xo dame, ma wenê. Şima xêr amê, şima amê na dowa ma, şima ewro bîyê misafirê ma, şima xêr amê. To nas bikîme, kam a? Ez na dewe ra, na dewe ra verde vanê Gamêşo. Namê na dewe verde Gamêşo ci ra vatê. Nika Soğukpınar köyü. Çira vanê Gamêşo? Ya Gamêşî verde herhalde no koyê ma, no corê ma ewkî bî, hewzî bî, Gamêşî tey bîyê zaf. Poxi de ra vanê dewa Gamêşo. Ma ra ver vanê na dewe de daha milet bîyo. Endî vanê, tahminê mi vanê cuno bîyê, cuno. Yanî ano hetê serê na dewa ma ra hewzî bîyê, golî bîyê, nî golo de gamêşî bîyê. Yanî ma pî û kalikanê xo ra ma nîya heşna. Ti zana, ez na dewe ra û na dewe de bîyo, ez tornê Budî yo. Tornê Baba Budî yo. Ya, Baba Budî yo, lay Sey Silêmanî yo. Ez na dewe de yaşamış bîyo, na dewe de heyanî şîyo esker, heyanî 20, 21 serre na dewe de bîyo. Na dewe de şîyo verê malî, na dewe de, o zamanê ma de feqîrîye bîye. Zamanê ma de çê kalikê mi ocaxsêdî bî, çê kalikê mi milet amênî şîyêne, şeş birayî bî. Namî vaza? Namî apanê mi Sey Huseyîn bî, namî pîyê mi, mesela îra dime Sey Silêman bî, îra dime Sey Kekil bî, îra dime Alî bî, îra dime Baba bî, îra dime Sey Mistefa bî. Biraw qic Sey Mistefa bî ci ra vatê, ma ci ra vatê Sey Mistefa. Anawik bimare, anawik bimare. He, evet. Ana pîle yîno pêrine bimare, yîno bimare. He. Ey wele pîrika mi, pîrika mi bî ama pîrikê verînî, mayê verînî zaf, yanî destê guretî bî, zaf ocaxsêbî bî, zaf wayîrê non mon dêne, awa dêne. Namê pîrika mi Gulîşa bîye. Pîrika mi Varto ra, Canesero ra wa. Canesero ra kalikê ma, Canesero ra wa. Yanî çê kalikê mi, mi wexto ki mi verde dîye qicê bîyo, Gelen zaf amêne, giden zaf amêne. Tayê milet amêne ke, wellahî mi defê dî ju bîrê pîyayê amê, pê lako dêne girê, pê zincîro dêne girê. Bîyêne weşî, bîyêne saxlem, tekitî şîne çê xo. Nîya kalikê mi hêna jî namê kalikê mi her ca de esto yanî. Her kes vano çê Budî. Her kes mezela Budî heşneno. Hewnê xo de vênenê, mutlaka ênê serê na mezela Budî. Wisarî beno. Ti çax şîyo Heqîya Baba Bud? Baba Bud, 74 de ez esker de bîyo. 74 de şîyo esker, 75 de wisarî Marte de xeber amê, va ke kalikê to wefat kerdo. Tayînê ma vecîya oxnî ama ma kes nas nêkenîme. Muxre dîye ju cênîke bîye. Heq û pêxember şima razî bo, gerçekten a cênîke zaf destek da mi. Va buka mi, va ke tu mereq meke, va ke ez destek to rê vecen, to noncî musena, do şanteycî musena, her çî musena, va ke. Neyse, cênîke gerçekten yardımcı bîye. Va anî, anî rindê, nê xirabî, anî şu nê keyî, meşo nê keyî. Cênîke zê melim verê mi de vinete. Heq û pêxember cênîke razî bo. A merda, ma jî dima daye şonîme. Neyse, ma rocê şano, axayê mi şî Bîngol, maaş bîgerone. Zeya mi lê mi de bîye. Fekê daye çerexîya. Fekê daye çerexîya, êmî vilê mi çerexîya. Qayikî me, qîza Qayikan im. Hetê Cunan. Cunan im. Ez Hazir Bawayê wan deran dizanim, nas dikim. Şey, kelê wan ziyaretan bî. Hazir Baba, şehîdê Qêwêx, şehîdê Dolema, ew ziyaretan wan deran giştenê. Em çûne me ew ziyaret kirinê. Xwedê me bida boy xatirê wan zêv ziyaretan. Namê tu çik o? Namê mi Zozan. Kamij dewe ra ti? Kela ra. Kela. Karlova Kela ra o. Karlova Kela. Heya, uca ra o, uca ez amî ta, nê domanê vistewranê min ê, ez des. Çê kam vanê, çê pîyê? Çê Sey Zeynel ci ra van. Çê Sey Zeynel, Bamasranê, kam Bamasranê. Qerepar, çê Sey Musay ci ra van. Ya. Ha, uca ra amo. Ya. To rê vajîne. Doman bîme, ma merdê ma qe nêbî, damarê bî, ma xeylî çilej ma ont. Uca ra amo îta hîrê tenî hetîm domanê ma bî. Hanî apê nê mordemanê ma bî, yaşlî bî, 25 serrî mi ra pîlî bî. Ameyme, ma domanî jî kerd pîl, ma cem û cematî zaf kerd, yanî gore domantîya xo, çîyê xo. Çile zaf bî yanî, ti vaj çile. Cemî verî zaf rindekî bî. Keramet vetêne. Ya zaf cemî zaf derg nêbî, 2-3 saet derg bî. Normal bî ama cemî verî daha îqat îsanî bî. Ya. Nika mesela ma ra ra şîme, dîrê rê şîme cemo, o îqat çin o zê verî. Zaf rindek bî cemê ma, rindek bî, sermîyanî bî o zaman, vistewranê ma bî. Zaf rindek bî cemê ma. Ana caw ke baba nîşteno hetê postê. Ana ek lewe niştên ro? Ana şimdi ê ma tabi ez. Wexto verên de. Wexto verên de tabi ki ana bî ama ma ro nêniştêne. Ancak ma mesela xizmeta miletî kerdêne. Xizir de zaf milet amêne. Ma ancak xizmet bikê, ma nêşî lewe de ro nêniştêne. To rê vajîne. Ama zaf rindek, ma gore yanî a gencîya xo gore çîyê xo, ma zaf rindek berdêne. Hona jî ma beme çê xo de Îstanbul de. Namê tu çik bî? Namê mi Gülistan. Çê kam bî? Ez torna Budî yo. Ya. Namê pîyê mi Seydalî yo. Ma şeş. Namê maa tu çik bî? Namê maa mi Gulîzar a. Ya. Şeş birayî bî ya kî wayî bî? Ma şeş, çar birayî mi, di wayî mi. Ya. Wexto verên de maa tu sima rê se vatêne, doman çi wesîyet kerdêne, çi nesîhet kerdêne? Maa mi wele ma rê vatê xo rê rind vindê, terbiyelî vindêne, îqatlî vindêrêne. Hên kî vatê ma, kalikanê ma, pîrkanê ma ma. Pîyê to se vatêne? Pîyê mi jî ma rê eyn vatê, vatê xo rê îqatlî vindêrê, xo rê rind vindêrê, cîranê xo rê rind vindê, heval hogiranê xo rê rind vindê, pîlanê xo rê saygilî bê, qijanê xo sevmîş kerê. Ma ra hên vatê. Ya wayîr, ya hewsê Baba Budî, ya hewsê Sey Sabunî, ma Gameşan derme, dewa Gameşan derme. Ma ame îtka qesey kerd, milet ant, îtka zîyarî estê, sarê na dewe loqmey pot be, ma loqmey dinu werde, dewe îtîqatê ma o, zanê ma o, ocax zêde estê, tey, ma ju programa bîn de bêrîme têlewe, haştîye de bimane, weşîye de bimane, kamera de Murat Bira esto. Valla, averê tîz deme. Nîye ke diaspora de porîne selam hurmet o rusneme, Gameşan na, Karlova, valla weşîye de bimane.